ผมนั่นแหละครับผมนั่งโอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมวันนี้พวกผมเป็นโกกันเป็นเดิมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้คือบทเปิดเรื่องนะขอเช็คเสียงไมค์แป๊บนึงว่ามาไหมโอเคไมค์เปิดครับผมไมค์เปิดแล้วก็พร้อมเรียนได้จ้ะโอเคนี่จะเป็นเกม The Witcher 2ครับผมก็เป็นเกมแนวเขาเรียกว่าอะไรนะแนว Open World นะใครที่เคยเล่นเวอร์ชัน Witcher 3ก็จะรู้ดีว่าเกมนี้เนี่ยจะมีเวลาการเล่นค่อนข้างนานในแต่ละด่านแต่ละอะไรเดี๋ยวนะขอลดเสียงแบบที่แกดังมากผมไม่รู้หูฟังดีหรือว่าหูฟังดีไปหรืออะไรมันก็ยังดังอยู่เอาขึ้นหนึ่งวะไม่ไหวโอเคผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมก็จริงๆนะผมได้ลองเทสเล่นไปแล้วนะก็ซับไทยหรือว่าโอเคแต่ก็จะมีแปลบ้างไม่แปลบ้างนะก็อันนี้จะเป็นผมรู้สึกว่าในเรื่องเนี่ยมันจะต่อกันเลยนะ1 2 3เนี่ยมันจะต่อกันเลยเรียงกันเลยผมไปเล่นภาค3ก่อนนะปกติแล้วอ่ะผมต้องเล่นภาค1เรียงมาใช่ไหมแต่ผมเคยเล่นภาค3ไปก่อนแล้วก็เล่นไปไกลแล้วด้วยภาค3นะก็เล่นมาได้ถึงผมคิดว่าน่าจะประมาณ30-40%นะที่เล่นไปแล้วก็เลิกเล่นไปเพราะตอนนั้นคือไม่มีเวลาเล่นกับมันเกมค่อนข้างนานส่วนครั้งนี้เนี่ยผมมาเล่นภาค2เนี่ยผมรับปากได้เลยว่าเกมนี้ผมเอาจบนะผมอะไรคุณต้องการเริ่มบทการฝึกสอนไม่แล้วกันเพราะว่าเล่นไปก่อนแล้วผมรู้ละเอาเป็นปกติเลยแล้วกันนะก็คือเมื่อกี้เนี่ยเปิดเรื่องมาเราจะเห็นพี่โลนเนาะผมไม่รู้ชื่อนะก็ไล่สังหารเหมือนกับกษัตริย์อ่ะเพราะว่าเกมนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพวกกษัตริย์รับใช้กษัตริย์ไปล่าสังหารไปตัดหัวเมื่อกี้แล้วเราจะเห็นว่าไอ้นั่นไปตัดหัวกษัตริย์มาซึ่งมันต้องมีใครจ้างไปตัดเพื่อที่จะเอาตำแหน่งหรืออะไรต่างๆนั่นแหละมันมีเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้แล้วเสียงดนตรีก็ถ้าใครไม่รู้เรื่องนะผมก็ไปลองไปดูซีรีส์ Netflix ได้นะก็เราจะได้เข้าใจมากขึ้นแต่ซีรีส์ Netflix ก็ทำออกมาได้โอเคอยู่แต่หลังๆต้องบอกเลยว่าไม่รอดแต่คนแสดงเป็นแกลอดอ่ะถือว่าเข้าอยู่นะพี่ซูเปอร์แมนของเราดนตรีดีดนตรีใช้ได้นะอันนี้เหมือนจะเป็นแบบเกิดในเรื่องมั้ง1271น่าจะเป็นปีของในเกมตัวเราก็ได้รับเป็นแกลอแห่งนิเวียเหมือนเดิมจริงๆแล้วในเหล่าแกลอไม่ใช่เหล่าแกลอเหล่าพวกมนุษย์กลายพันธุ์ที่เหมือนแกลอมันก็มีหลายคนนะอย่างเช่นอะไรที่เป็นอาจารย์ของแกลอที่ว่าอะไรนะดูแกลอมันหนีอะไรมาทั้งอย่างนะแล้วก็มีเสียงหัวเราะด้วยจะสังเกตได้ว่าแกลอนี่มีแผลเต็มตัวเลยมีผู้ชายเดินตามมานะฮะ
บทนำใต้ดินใต้ปราสาท3 วันหลังจากสงคราม Come on, sixes. Daddy needs you. Oh, shit. Ha! 20 orange to Grandad. Looky there. He's awake. You daft! Don't go in there! Shut it. He's in chains. Can't do a thing. Am I right, Master Geralt? ตัดหน้าเป็น1 ที Roll again! Why? The dice didn't roll! Calling me a cheat? Take it back. Look, he's awake again. Monster Slayer, my ass. A regular Harson. I heard witches all start out as roadside orphans taken in by mages. Mages who experiment on them. Folks say they plow witches come the equinox. That's how they get those spooky eyes. Enough! Take him down and put him in the interrogation room. I thought you died. I'm not so easy to kill.มาถึงเราก็โดนจับตึงอาบังนี่ใครเนี่ยอาบั I ง don't believe we've been introduced. Vernon Roach. มีคำถามนะผมข้าจับมือเจ้าได้ยังไงถ้าข้าทำได้ต่อข้าแรกไปหาย Walk ใจ right วะ behind me if you want to shake. เอาไม้ข้างหลังข้า How foolish of me. ข้านี่จัง Ves! เวสมีการฝักมือเรียกคนว้าว Unshackle him. กดโซ่ตรวนให้เขาทีไปเที่ยวสาวอ่ะ Geralt of Rivia. เกลัดแห่งลิเวีย Care to introduce us? จะแนะนำตัวว่าจ๊ะ No, thanks. Bring something to drink. We can't sit here cotton-mouthed. แม่แนะนำตัวด้วยออกไปซะ You will tell me everything you ขอโทษนะครั remember. บทุกฟัง The entire เจ้า assault. ท And all that happened ำ in ต the ลอดการบุ sword. กโจมตี And if I refuse? I shall have to beat you. I've commanded the special forces for a while. Got good at beating others. You're a witcher. You'd endure much. You better believe it. Worst case scenario, you'll suffer through it, go back to your cell, and tomorrow they'll publicly gut you, skin you, and hang you. Just like that. For nothing. No, for Temeria. Downright praiseworthy. Where should I start? It was a long day. I wish to hear the important bits. โอเคอันนี้เหมือนจะเป็นการเล่าเนาะซึ่งตัวเกลอนเนี่ยโดนจับมาโดยสาเหตุบางอย่างนะแล้วก็ไอคนผมเรียกว่าอะไรเรียกอบังไหมอบังเนี่ยมันกำลังถามแล้วว่าสาเหตุการณ์เนี่ยก่อนหน้านี้ที่ตัวเราโดนจับมาเนี่ยเพราะอะไรนะก็เราก็กดอันแรกไปเลยนะ Just so we're clear on this, I was not eager to go into battle. But Foltest is not someone you refuse. ตัวเราเนี่ยมันก็จะย้อนไปนะครับผมโอเคแล้วก็ตื่นมาครับผมในพรมแดงวันแห่งการจู่โจมรุ่งเช้าแต่เราก็เพิ่งจัดหนักนะครับผม ไม่รู้เหลืองวะไอ้คลิปนี้ไอ้ฉากนี้เหลืองวะไอ้เหลืองก็เพราะว่าแต่แดงเนี่ยไม่ไหวแต่ไม่น่าแดงไว้แดงนี่ก็ต้องแบ็กอัพเซฟนี้ไว้ไม่ใช่แบ็กอัพคลิปนี้ไว้อย่าเพิ่งลบแต่เพื่อแดงถ้าแดงนะผมต้องไปนี่ลบไลท์จับอีกสักน้ำไป Witcher! Are you up?
ไอ้หนุ่มเองเข้ามาไม่ดูเวลา His Majesty, King of Tiberia, Pontar, Mahakam, and Sodden, Senior Protector of Bruges, summons Master Geralt to appear before him. Tell him I'll be there shortly. Sorry to intrude like this, milady, but the king... We heard you. A pleasant day to you, milady. Witcher. มองเดี๋ยวมอง มองไอ้สาเหตุของดี Stupid war. Could have been such a beautiful morning. A war can never be stupid when waged by your king. ไอ้เทสนี่ก็น่ารักสวยอยู่นะเนี่ยถ้าผมเอาจริงๆแล้วผมชอบไอ้เทสมากกว่าทิสมันชื่อทิสปะทิสหรือเทสปะทิสอะไรเนี่ยแหละสักอย่างผมชอบทิสมากกว่าเยนนิเฟอร์นะเยนนิเฟอร์จะออกแบบทรงแบบไอ้นี่หน่อยอ่ะเขาจะทรงแบบทรงป้าอะไรแบบทรงซ้ออะไรยังไงไม่รู้อ่ะมันเหมือนทรงแบบไม่เหมือนทิสจะหน้าตาแบบคมๆแล้วดูแบบเล่ห์เหลี่ยมอ่ะผมชอบทรงนี้ผู้คนกำลังจะตายเพราะการโจมตีของสองผัวเมียไม่มีสงครามไหนฉลาดหรอกเราตอบมาล่างนะเอาคำๆมา They've cleared the forests, they're pillaging nearby villages, and they'll soon be murdering each other en masse. Why? Because Foltest's having a spat with the mother of his bastard twins. This is a really stupid war, Triss. Bastards or not, the children are still royal blood. The Lavalettes are an old Temerian dynasty, and the mix is sufficient basis to vie for the crown. History has known stranger contenders. Which doesn't change the fact that... I know. Foltest and the other northern monarchs are neither the smartest nor the most refined, but they're kings, one of whom we serve. And I'll see Foltest is summoned, protect him if need be. But once the castle falls, we leave. Did you dream of the wild hunt again? วายฮันนะ Mm-hmm. ความฝันนั้น I get the feeling that dream's important. Running frantically through the forest. The wild hunt. They're the last things I remember. I wake up and try to relive the dream and the memory, hoping I'll find some guidance. Some clue to grab onto. Something that'll help me recover my memory. Dreams can be very powerful. Some people claim they can even shape reality. People claim a lot of things. The problem is, it's often nonsense. We'll know in time. I'm sure of it. One of the scouts swears he saw a dragon down by the river. Claims he ran into a Scoia'tael unit. เกิดมังกร That would ด้วย have been it if the dragon hadn't swooped down. The elves apparently bowed in prayer and he escaped. A dragon in the midst of civilization? Please. Besides, does it matter? Witchers don't hunt dragons. Or has something changed? Nothing's changed. And you're right. It's probably not a dragon. Although it could be a forktail or a slizzard. Maybe even an overgrown wyvern. The scout ran into some elves and scurried away. That's how that story begins and ends. The unlucky assassin? How did the autopsy go? It was a nightmare. In the months since you killed him, the king's medics poked around in his corpse like a bunch of amateurs. What arrived in that cart? Well, I wouldn't even call it a corpse. Foltest has some trust issues. Did you learn anything? His pupil suggested he could probably see in the dark as well as you. I couldn't put an age on him. The killer snuck past all the guards and nearly killed Foltest and me a month ago. And now you tell me he was a witcher? Possibly. I'm just saying what the autopsy showed. I haven't told anyone, nor do I plan to. I know what it could do to you if it got out. You might be a savior, a king's witcher now, but masters can be as fickle as the cults they ride. All right. Time to look to the lustful king and his stupid war. I'll join you later. ตัวเปิดแล้ว I'll join you later. เก็บของก่อนโอเคครับผม
มาออกมาแล้วดูสิเก็บของตอนนี้เราอยู่ในเหมือนสงครามนะก็เลยอาจจะดูแบบมีคนกำลังแบบตั้งทัพจัดทัพกันอยู่เนี่ยก็คืออารมณ์เหมือนคล้ายๆเรื่องหนั Your ง presence insults the gods. They'll turn away from us in battle. Oh, looky there, new boy. It's that witcher. Get out of Rivia. Your presence insults the gods. They'll turn away from us in battle. Your presence insults the gods. They'll turn away from us in battle. Care for a shot before you enter the siege tower? Or don't you drink and ride? That quack stalked right on Stop bank. bothering me. With Voltes to victory! คือใคร Look at that all son. All set. How so? While we're charging at the Loveless Pikes, he'll be lying here safe and sound. He's wounded. Wounded? He may be squealing like a pig to the slaughter, but that's barely a scratch on his foot. อ๋อเป็น With ป้ายจับ Voltes to ใครสักคนนะ victory! แต่อันนี้เขาไม่ได้แปล No stew today. One of us or not. ตามที่สอนในแมปเลยกันนะเป็นในเรื่องหลัก Those trebuchets. Voltes said if you don't hurry, he'll rip your balls off. เสียงนี่มันทำดีนะเนี่ยภาพก็ไม่ได้แย่มากนะอันนี้ภาพสมัยเพย์อะไรนะ Any advice from a เพ veteran? ย์3เลยนะ Take the knights A alive. beautiful day for battle. Fear not, Excellency, we're out of range of their arbalists. I am no warrior, sir. I must admit, I prefer to joust verbally or with a pen. Finally! Traitors of the realm boil tar on the walls while you dally with the royal advisor. How may I assist you, sire? We mount an assault today, and you'll be at my side. Follow me, gentlemen. Let's not keep the traitors waiting. อ้าว Sire, you said we were out of range. That was a ballista, Excellency. Its arms strengthened with bronze plates and strung with horsehair. It can propel heavy bolts up to a mile away. A deadly and very costly weapon. An experienced crew can cock and release 2 bolts each minute. Yet it has one flaw. Your Grace, please take cover. The recoil of the arms is so strong upon firing that the weapon shifts. It simply cannot hit the same spot twice. I had no idea Your Grace was a learned military engineer. I'm not. I gave the Baroness those ballistae 2 years ago for her birthday. Sire. What say you, Excellency, of men who live in spite of such wounds? And what say you, Your Grace, of soldiers who inflict them? Those who did this live no more. แผลหน้ายับเลยนะ Master Geralt, I wish to converse with you once the storm of battle has subsided. Forgive me, Excellency, but I plan to leave the royal court as soon as possible. Might I know why? Too often they take place. What do they call you, soldier? Wait. You served with me at Brenneran during our foray into the Pontar Valley. Norman Sador. Still an arbalist? Yes, sir. Fight has not been kind to me. Ha! Norman Sador. For your years of faithful service to the crown, I appoint you Decurion of the Arbalists. Onward, gentlemen. No reason to dawdle. Hey, you're the one who... Forgive my candor, Your Majesty, Then- but I must ask, ที่เป้าหมาย what fate awaits the royal bastards when... They're my children. If I hear bastard one more time, someone will die. Painfully. Your Grace, forgive me. But the laws of succession are irrefutably clear.
piss on the laws. I'll change them if need be. Above all, I'll not allow a band of treacherous barons to use my children as their banner. อันนี้รัด Majesty is entirely within his rights. Ada is dead, and I have no other children. I see. This conversation is over, Excellency. Please retire to your tent. Black ones in my camp before a battle. What has the world come to? Nothing would make me happier than returning his shriveled head to Emir in a sack. But Triss Merigold insisted I be patient and courteous. Was I? I couldn't have handled it better myself. Ha! I always knew you were one of us. And bugger what folks say. They talked about Ada no end. Have you learned anything about the assassin? ไม่มีอะไรคืบหน้าเราไม่รู้ว่าไอ้นั่นเป็นใคร Nothing new, sire. A month's passed and we don't know any more than we knew when we began. This investigation's going nowhere. My agents have learned little also. But we'll find the culprits. It's just a question of time. Now for the battle. I want you at my side today. Then you may go where you please. Thank you, sire. Where are you aiming, imbeciles? Soldier! Spyglass! What is going on up there? The gods! Count Etcheverry! Catch, Witcher. Aim for the rogue with the red plume. Not 6 months ago, he swore eternal friendship to me. Quickly! How much higher?ดูที่ไหนอ๋อเนี่ย 2.5 degrees. Did we hit the bastard? He ducked. Damn it! We'll get him on the walls. Follow me, Witcher. เฮ้ยมันหลบได้จริงๆแล้วมันไม่โดนมาถึงก็จัดทัพบุกโจมตีกันเลยแล้วครับผม You know, Witcher, เกมมันก็จะ I'm ประมาณ prepared to นี้แหละ forgive Louisa. All she need do is แต่ to kneel มันจะ before ไม่เดือ the ดดาล king. ขนาดนี้แต่นี่คือมา You mocking me? ถ้าไม่อยู่ในเหตุการณ์การโจมตี I'm certain Louisa will realize her mistakes. จริงตัวเราอันนี้เป็นเหมือน She'll แบบ have a mother. เรากำลังนั่งเล่าอยู่ It's quite simple. แต่จริงตัวเราก็คือปัจจุบันก็คือโดนจับอยู่นั่นแหละ She made demands I could not fulfill. Understand? Count Etcheverry and others immediately intervened. นี่มีลิเชอร์ผู้โด่งดัง They claimed the evil king would take her children. They would protect them, even place them on the throne. ดูด้วย And ว่า the ดีใคร Baroness would choose a motherly แกหรอ love. แกเราแห่งเรี In ย truth, they desire privileges that would weaken the throne. That's a swiving soldier's life. Taking orders, smash your foe. Going and country there, your wife. And a long road at your toe. ระเบิดหรือเปล่า Look alive, men! โดยพร้อมของทหาร Hail to the
จบ That tower was ridiculous. พอนั่น It was designed to break the rebels' morale. A bunch of lords and lordlings took a ride to then pompously stride on top of the walls, while the real army fought and died below them in the shit and piss-filled streets. If years of service have taught me anything, it's that the highborn don the best costumes and get the best vantage points, whether at a ball or in battle. But it's not the time for that kind of jousting, Witcher. Continue your story. เราเรื่องของเจ้าต่อการโจมตี Things went relatively smoothly after we came out of that tower. That is until we ran into Arian Lavalette. แค่นี้ก็เราจะเล่าต่อจากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้มาแล้วเราก็ใส่ฮูดเลยอย่างแอสซัสซินดาบ2 เล่มถ้าจำไม่ผิดดาบเล่มหนึ่งมันจะเอาไว้จัดการกับพวกมนุษย์ไอ้ดาบหนึ่งเนี่ยจะเอาไว้พวกฆ่าพวกปีศาจอะไรเนี่ยฟันพวกเยอะที่ห้าวได้จบยังอันนี้ Lord Suxon, you shall push for the center aisle and bring down that gate. It's a good day to kill, Your Majesty. Follow me, gentlemen, for Temeria. Lord Swan, you and your men shall follow me. We must capture or otherwise deal with Arian Lavalette in order to break the defenders' morale. Yes, Your Grace. Geralt, gentlemen, follow me for the glory. อันนี้คือพวกทหารหน้า Fall back, God damn it! I forbid you to die like imbeciles. Hear me! They've taken a good position, the bastards. If this persists, they'll pick us off like ducks, and I'm no duck. Any ideas? มีไอเดียอะไรบ้างไหม Ballista would do the trick. ไม่มีก่อนนั่นโอเคจัดการเครื่องคมยิงลูกศรมันต้องลงไปจัดการด้านล่างนะจัดไปเราจะไปเคลียร์ทางให้เลยน้องเฮ้ยกี้เก็บของไม่ทันนี่ลงมาเลยขอตรวจสอบดูก่อนมีพลทหาร2 คนหลังทันจัดไม่โดน Kill the Witcher. ขอตั้งหลักก่อนผมไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะภาคนี้ผมชอบระบบการเล่นDown with tyranny. นี่เลยนี่แหละฟันมีตัวยิงด้านบนนะ Blasphemous. Kill the Witcher. ตายแค่หนุ่มเองแซบเหรอแซบเหรอมีของตอบแล้วไม่มีของตอบเหรอไม่เอาอะไร
ศัตรูอยู่แถวนี้อ๋อเนี่ยของดรอปมีของดรอปด้วยเก็บตังค์ไว้ก่อนนะเกมนี้ใช้สาระเวทมนต์ในการลดการโจมตีระหว่างตู้โอเคนี่น่าจะเป็นเวทอันนี้ป่ะเดินเนี่ยนี่เหรอกลายเป็นหนึ่งโดนตีเข้าหลังโอเคผมแตกสองนะต่อด้วยโดนตีโอ้ยนะครับบางบ้าไอ้โลดเนี่ยมันแสบเดี๋ยวไปหนึ่งตอนหลังมันตายเกมนี้ไม่ต้องห่วงเลือดนะมันรีเจนได้เองมันดีตรงนี้แหละเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีสโตอยู่เหลืออยู่หรือเปล่าเลือดจะค่อยๆเพิ่มหรือว่าจะเลือดไปตัวพวกมาเพิ่มเหรอพวกมาเพิ่มครับผมการตัวนี้ก่อนดีกว่าอ้าวตีอยู่ไหนอะ Kill the Witcher! โอ้ยมาแล้วKill the Witcher! เรียบร้อยกดกันหมุนมาเพิ่มเหรอชาวบ้านมันอ่ะชาวบ้านก็แจมเหรอ Kill the Witcher! ใช้เวทนี้บ้างนะเดินสำจักครับผมโดนแพ้เวทกับดักเหรอตัวพวกนี้มันจะแพ้เวทกับดักนะเก็บดาบเก็บของกันถ้ามันไม่เก็บดาบมันเก็บยาก
เร่งไปแล้วผมยิงตายทางเข้านั่นเองก็เปิดทาง The tower men! Storm the tower! The gods are with us! ตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะนี่มันเปิดไม่ได้นะมันต้องเปิดยังไงก็ไม่แน่ใจเอาไว้ว่าเปิดได้ก็เปิดนะโอเคเฮ้ยมาแล้วเก็บของหน่อยนะเปิดประตูเลยพวกรออยู่เลย เอาไปก่อนเลยมาเลยโดนพลังไฟไปดิเสียงดนตรีนี่การบุกการโจมตีโย่บุกการโจมตีว้าวบุกไม่ดูอะไรเนี่ยเรียกว่าบุกไม่ดู Desist, or be put down like the rabid dogs you are! Arian Lavalette, this will be no easy task. Surrender, Arian! You'll be treated with honor! Go plow yourself, king! Bury them in arrows! Come on, men! For Temeria! They're well shielded. You've got a better idea? I'll try to get inside. It shouldn't be hard if the archers provide cover.
That's the son of Louisa and the old Baron, heir to these lands. He's hot-tempered but good with a sword. Be careful. I'll try to reason with him. บารอนนะ Cover the Witcher! ชื่อนี้เหมือนเคยได้ยิน จากในภาค 3โอ้ Don't pull ง่าย back! ง่าย Death to the tyrants! Death to Foltest! เฮ้ยโดนมันอะ Nomads! ผ่านแล้ว Nomads! โอเคยังรอดโหเลือดมันธนูยิงไงเดี๋ยวเราเรียกดีเจ Death to the sister fucker! ถ้ามันจะขาดหน่อยไอ้เมื่อกี้เวลอัพปะขอดูนี่ก่อนนะผมก็จะอัพแล้วนี่เดี๋ยวอัพขอเน้นการสู้แล้วกันช่วยต่อการต่อสู้ช่วยให้เลือดมันเด้งเร็วอ่ะเลือดเด้งเร็วดีแล้วระบุกเดี่ยวเข้ามาเลยนะมีคนธรรมดาที่ไหนทำกันนอกจากวิเชอร์แห่งรีเวียเห็นอยู่เป็นบาร์เลยวะ The famed Geralt of Rivia. You've fallen low, Witcher. Word has it you're one of the best swordsmen in the north. Time to test that rumor. จึงนำแพ้ซะช่วยชีวิตคนของเจ้าแล้วตอบมาไหนได้ล่ะได้ถ้าเจ้าต้องการอันนี้คือบ้าบวกเลยยังกด Enough slaughter. Surrender and Foltest will treat you and your men with honor. And what guarantee is there that he'll not cut us down to the last? None. ตอบให้มันถอย Foltest defiled my mother. Now he colludes with Nilfgaard. The king leads an army. You have but a few brave men and your honor. In a minute, you may lose even those. Choose. Hear that, men? The king sends a witcher, and we are to surrender, forgetting the very nature of honor and pride. We must choose. Shame or a witcher's sword? Is that how you would live? Will you bow your heads before Foltest? Never! You heard them, Witcher. This is between us. So be it. Stand back, men! My nanny told me stories about you when I couldn't sleep. I especially liked the one of Renfrey and her rogues. As I grew, I dreamed of facing you one day. That dream will not have a happy ending for you. Blasphemers! Halt! He's mine! ยอมแล้วนะ Blasphemers! เฮ้ย Blasphemers! ไม่มีโล่อะโล่มันหนาเตะมาเลยมีโล่มันต้องแพ้นี่มันแพ้ดีใช่ไหม
Blasphemous! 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 วิ่งมาถึงแล้วเนี่ยวิ่งมาโดนเหรอถ้ามันตีไม่เข้าอ่ะร้อยคือการโดนเดี่ยวไอ้หนุ่มชนะได้ยอมจำนนไหมมองเจ้าเหรอพี่มึงตายแล้วนะโอเคตามคนเดียวนะผมถ้าเราประลองชนะทุกคนก็ยอมปล่อยซับ The successor of one of Temeria's oldest families perished at the hands of a monster slayer. A sign of the times, I suppose. You mourn Arian? No. He was one of a dying breed. And he was a traitor. Continue. คนไทยด้วยหลังจากเกิดอะไรขึ้นกับมังกรหลังจากนั้น While I remember, what happened to the dragon? It destroyed half the castle. Killed hordes of soldiers and flew off. Where? In the general direction of Edda. To think it almost killed us all. มังกรว่ะนี่ทิศเหรอทิศเมริโก Arian Lavalet has surrendered the castle. Open the gate. Arian lives! Open now. Kneel before your king and I shall show you mercy. Looks like we're stuck. Indeed, and my magic's no good here. The main force down in those boats is going to beat us to town. Want to head back to the tent? The camp will be nice and empty now. I've had enough for today. Tempting. Look, the King's Special Forces. What of the Baron? You really had to kill him. ผมผิดร่วงเลย No other way sometimes. Sire. Vernon Roach. Tell me, Roach. There's fighting in the town. A section of our forces crossed the river in fishing boats and swarmed the streets, burning, raping, pillaging. The Lavalettes are making a stand near the temple. What of the Baroness? Alive and safely tucked away. Unsoiled, I hope. As you ordered, sire. She's fine, and beautiful as ever. The children were not with her. But you know where they are? In the monastery, but we've yet to penetrate that area. เฮ้ยอันนี้สัตว์เพราะว่าอันนี้สัตว์จะมีแบบพวกปีศาจมาใกล้ Protect the มัง king! กรนั่นเองย่างสดกันเลย Dragon! Take cover! To the hoardings! เสื้อเพิ่มเลยจำนี่วะโอ้พวกมึงก็มาอยู่นี่ไง Die! It's a dragon! ไป I can't believe it! Miracle, stop admiring it and do something! It's not that simple! Blasphemous! Witcher, how do you fight something like โอ้ that? You don't. You run. แต่ไม่ We've got to get to the town. Death to the tyrant! Death to Voltaire!
เลือดแป๊บโอ้มันก็ตี Back up! I'll open the gates! กว่าจะมาอาทิตย์ Quickly! ฉันจะแตกนะรู้ไหม For myself, but not you! Run! หมอเทสช่วยส่งเวลาให้วิ่ง The bridge is burning! Quickly, this ไ way! ด้ทีสวิ่งสิเฮ้ยวิ่งติดมาดันรอความสนใจไป Plowing dragon nearly reversed the course of the battle. The fighting should have scared it off. อันนี้ก็อยู่ด้วยไม่ใช่ Forget the dragon. มันมาถามทำไมวะ I need to hear how this story ends. อ๋อ มันจะถามว่าหลังจากมังกรนะเขาแยกกันที่วิหาร You were at my side almost all the time after the bridge collapsed. Almost. แค่ Tell me how you got into the monastery courtyard. อ๋อ น่าจะแยกกันตรงนี้หรือเปล่าพอมังกรเสร็จอะไรเสร็จ ยามบ่าย ช่วงบ่ายนะ คือถัดจากเที่ยงไม่กี่ชั่วโมงนะ Ha! And they said we couldn't get near the walls. Half a day and the town is taken. Report! Fighting for the castle continues, and a group of rebels have barricaded themselves inside the monastery. What of my children? Likely in the church as well, sire. Fen took a priest to task, finally mumbled something about a passage neath the walls. It would take a week to get a battering ram in here. Axes, sire. That will also take time. But what other course do we have? This priest. What of him? What of this passage? ทางลับ I เหรอ fainted before I could really get going on him. He's under guard below. You've some work to do, Commander. Yes, sire. Silas, you look to this door. Fen, come with me. Witcher, Your Grace. I've a mission for you. One suited to your ภาร abilities. กิจให้เราทำ Vernon can be งาน persuasive, but he's also hot-tempered, at times losing both his self-control and his subject. You must try to find this other passage on your own. Succeed, and you'll be the envy of all Vizima. อ๋อแล้วพวกกบฏจะไม่ทำอะไรลูกๆน้องของท่าน Soldiers loyal to the Lavalettes would never harm the Baroness's children. I shall be reassured as to that when I see them, not before. We must act quickly. The rebels are dispersed, in disarray. As dim-witted as they are, I fear they could conclude the children would make good hostages. ไม่รอ Maybe Roach will get something out of this priest. It's a relatively large town. I could use a hint. I'm counting on him, but time is of the essence. Please explore the สำ area. รวจพื้นที่ตรง We นี้ seek ก่ a อน tunnel or something similar. มองหา Beware ถ้ำ of หรือ traps. อะไร They may have ใกล้ planted เคียง some. You're best suited to this. My men lack your skills. แล้วเจอกันใหม่ฟอร์ All บัต right, I'll go. I'm relying on you, Witcher. Where are those axes? Move your asses! โอเคครับผม อันนี้เราต้องเข้าไปด้านในนะ ซึ่งหาทางเข้าไป Watch out for Fen. But- He's but- downright but- daft, that one. ฟอร์บัตเข้ามา แต่ขอดูเวลาคลิปแป๊บหนึงโอเค งั้นเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม ก็ตัดจบแบบละครไทย